Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat sore. Senyadu doa terbaik dari kami buat semuanya yang nonton tayangan video kami. Sore hari ini tepatnya malam minggu ya, kita akan melihat perkembangan renovasi stadion yang paling besar untuk di Kota Malang yaitu Stadion Kanjuruhan tampak pintu gerbangnya. Iya, pintu gerbang yang sangat luar biasa buat semuanya. Malam minggu, malam panjang tentunya ramai sekali. Stadion Kanjuruan. Wah, keren bener ya. Tampak dari kejauhan seperti maskot yang ada bisa kita lihat nanti ya secara dekat. Bagaimana Maskot daripada kebanggaan para Aremania dan Aremanita. Nah, ini kita lebih mendekat lagi kepada maskot. Iya nah, di situ tertera juga selamat datang di proyek renovasi Stadion Kanjuruhan Kabupaten Malang dari Waskita Abi Praya. Wah luar biasa ini sebagai maskot ya, maskot kebanggaan keluarga besar daripada Arema Aremanita banyak di bumi arema. Pekerja pada proyek ini dilindungi program jaminan sosial ketenaga Wah, oh, keren, mantap. Tampak di sini lampu lampu penerangannya. Oh, ini lampu penerangannya seperti ini ya. gagah -gag -gag kokoh. Luar biasa. Coba kita intip yang lainnya. Dimanfaatkan untuk warga berolahraga, ya. Ada beberapa warga sore menjelang petang ini. penerbangan drone di sekitar area proyek renovasi Stadion Kanjuruan untuk mengambil dokumentasi kegiatan proyek. Ya, itu sudah diingatkan ya, artinya kita nggak boleh ngedrone. Tapi di sini kita masih bisa dari luar, dari luar pagar kita bisa melihat kondisi renovasi daripada uh, Stadion Kanjuruan. Nah, kita ikuti rakyat kan Wah, itu pemasangan apa itu? Wah. Jangan tinggi-tinggi. Agak -tinggi, tinggi. pendek aja. Nah, yang penting saja, Wah, wow, ya. Meren, ya. Oke, okay, kita lanjutkan. apa di bagian kanan ini? Ya, di bagian kiri seperti ini ya. Masih pintu terpagar ya. Terpagar dengan rapi ya. Ikuti, kan? tampak juga ya Oke. Oke. tempat kawan, -kawan ya kita akan muter-muter dulu ya Dan ada beberapa titik dan putri kita. Wah, wow, keren juga itu skiting skiting skiting, Wah, wow, enggak lihat sekiting ya. lihat skiting Wah. Ya. kita, wow. kita ngedip-ndip sebentar. Saya di bot ada sekiting. Wah, wow, keren ini. Masih bocil ya. Ya, untuk di sisi luar daripada pada Stadion Kanjuruan ini, sehingga coba kita nyelinap ya. Uh, seperti ini, uh, masih terpagar rapat, jadi kita memang tidak diizinkan untuk masuk di kawasan ini. Ini satu gambaran buat semuanya yang nonton kegiatan saya ini seperti ini. Jadi ini masih tertutup, tidak boleh untuk selain petugas ya atau karyawan untuk masuk di kawasan dalam daripada Stadion Kanjuruan ini. Ya kita coba nanti. yang lainnya ya. Nah oh, inilah kawasan daripada Stadion Kanjuruan Kota oh, Malang stadion yang paling terbesar ya untuk di kota Malang pintu pagar masih tertutup rapi seperti ini kanjuruan yang jelas ini pasti lebih keren ya oke ikuti lagi rekan perlu kita ingatkan bahwa kita untuk di kawasan stadion kanjuruan ini satu di larang untuk pengambilan gambar dengan menggunakan perangkat drone ya jadi dilarang untuk drone ya sekali lagi kami mengingatkan untuk pengambilan gambar drone memang dilarang karena sudah tertera pengumuman yang sudah ada tadi dilarang tampak di bagian sisi kanan ini ada stadion di pintu pagar stadion ini juga ada beberapa pedagang ya aksesoris Gak tahu ini karena malam minggu atau apa ya Ya Yang tepatnya sekarang memang malam minggu Besok Minggu pagi yang jelas akan lebih ramai ya. Samping sebelah kiri taman. Nah, ini taman ya, cukup bagus, ya. cukup indah. Tetap hijau masih ya. Ini ada yang pulang. Untuk yang belum pernah masuk Stadion Kanjuran, dipersilakan. Satu malam minggu direkomendasi, biar banyak kejauhan dengan ya, Ini pintu daripada stadion Kanjuran di bagian bagian belakang. Ini. Di bagian belakang. Itu uh, ada ya. Ini kolam renang. Warna biru kolam renang. Oh, ada tempat juga ya. Ini kami di sisi luar ya. Tapi masih ramai ya. Oh, ini masih ramai ya, bagian luar ramai, keren ya. Bagus lah pokoknya. Coba kita sepil kolam renangnya. Oh, itu kolam renang. பரம்பா semuanya mudah-mudahan manfaat seputar daripada stadion Kanjuruan ini wah ya lebih bagus ya sekarang. tidak lupa salam hormat kami buat keluarga tentunya semoga anda senantiasa diberikan kesehatan keselamatan dan kebahagiaan panjangkan umurnya terima kasih sekali lagi doa terbaik dari kami